СССР халӑх артисчӗ Алексей Ургалкин ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш театр историйӗнче пысӑк вырӑн йышӑнакан пултаруллӑ ҫынна халалласа Чӑваш академи драма театрӗнче асаилӳ каҫӗ иртрӗ. Алексей Ургалкин чӑваш театрӗн чӑн-чӑн патриархӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫынлӑхӗ ҫинчен искусствӑна кӑмӑллакансем хушшинче нумай сӑмах-юмах ҫӳрет. Чӑваш сцени професси сӗмне туянса аталаннӑ вӑхӑтра ытти актерсемпе пӗрле Алексей Константинович ҫав тери нумай вӑй хунӑ. Артист ӗҫӗпе те, режиссер пултарулӑхӗпе те, ҫамрӑксене вӗрентсе те ун чух хӑй те хӗрӗхе ҫитмен ҫын кӑна пулнӑ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Ялавӑр ятлӑ чӑваш ялӗнче Ургалкин ҫичӗ класс пӗтерсе вулавӑш ҫуртӗнче ултӑ ҫула яхӑн заведующи пулса ӗҫленӗ. Унтан Магнитогорскри чукун шӑратакан завод тунӑ ҫӗре кайнӑ. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах ҫамрӑксен театрӗн студийӗнче артист профессине алла илсе сцена ҫине пӗрремӗш хут тухнӑ. Каярахпа Шупашкара чӑваш театрне килсе тымар янӑ. Алексей Ургалкин пирки халӗ актер тата пултаруллӑ кӑна мар, пултаракан ҫын тесе палӑртаҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ художник пулнӑ. Вӑл малтан хут ҫине ӳкерет, хӑйӗн сӑнарне мӗнле курать. Аха. Хут ҫине ӳкерет те кайран ҫав сӑнартан ҫав хӑйӗн ӑсне, халне, пӗтӗм талантне ҫавӑн ӑшне кӳртсе лартса ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлет. Эп тӗлӗнсе кайнӑ унтан. Тата гастрольсенче ҫӳренӗ унпа. Хура ҫӑкӑрта питӗ лайӑх калӑпларӗ вӑл сӑнарне. Тӗлӗнсе каймалла. Гастрольте вӑл таҫта шапӑлтатса темскер туса ҫӳремен. Вӑл питӗ лайӑх пианинопа вылятчӗ. Ӑҫта пианино пур, ларать те хӑйӗн сассипе кӗмсӗртеттерсе ҫавӑн пек юрласа ларатчӗ. Алексей Ургалкин ҫинчен пӗвӗпе кӗрнеклӗ теҫҫӗ. Ун сасси сӑмах вӑйӗ радиопа телевидени архивӗнче ӗлӗкхи спектакльсенчи артистсем хушшинче тӳрех палӑрать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пултарулӑх майӗ уншӑн питӗ анлӑ пулнӑ. Шекспирпа Гальдони, Островскипе Гоголь, Горький чӑваш драматургийӗн чи кӑткӑс та сумлӑ сӑнарӗсем. Монографисенче Ургалкин пултарулӑхӗн анлӑ енӗсене тӗпчесе ӑсталӑх тӗшшин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпӗ-йӗрӗпех уҫса пама май та ҫук теҫҫӗ. Энциклопедисенчи эмоцийӗн тӗрӗслӗхӗпе витӗмлӗхне палӑртаҫҫӗ. Тӗрлӗ стильпе хайланӑ тӗнче драматургийӗн 250 сӑнарне калӑпланӑ вӑл тӑван театр шилӗкӗнче. Пӗрле ӗҫленисем Ургалкин пирки унтан ирттерекенни сцена ҫинче пулман теҫҫӗ. Кам та пулин Ургалкина сцена ҫине курнӑ пулсассӑн, сцена ҫинче курнӑ пулсассӑн, ун хӗлхемӗ, чун хӗлхемӗ, энергетика тесен вырӑссем, ҫавӑ ҫитмесӗр тӑма пултараймасть. Ҫитсе пӑлхатса тӗлӗнтерек артистсем нумай. Чунне ҫавӑрса кӑларма пултараканни мӗнле-ха ҫакӑн пек ҫуралма пултарнӑ? Сӑнӗ-пуҫӗ, сасси, кӗлетки чӑн-чӑн артист валли ҫуралнӑ тесех каламалла. Вот ун пеккисем сайра. Лайӑх артистсем нумай, пултаруллӑ артистсем нумай. Пӗртен-пӗррисем сахал. Ургалкин пӗртен-пӗррескер, ҫавӑн пекки вӑл. Ман шутпа, чӑваш театр искусствинче ҫеҫ мар, пӗтӗм чӑваш искусствинче ҫав тери пысӑк йӗр хӑварнӑ ҫын вӑл. Вырсем кас личность, индивидуальность теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пекки вӑл. Шел, ун пеккисем сайра пурнӑҫра халь. Ургалкинӑн тепӗр енӗ ӗмӗр-ӗмӗрлӗхе чӑваш ӳнерӗнче юлни ҫамрӑксене вӗрентни, хӑйӗн ӗҫ тӗслӗхне, професси ӑсталӑхӗн мелӗсене алла илме пулӑшни. Эп нихҫан та манмастӑп. Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ. Епископра вылять вӑл Мускавра. Йӗп-йӗпе тар хумханать. Йӗп-йӗпе тар. Ҫавӑн чухлӗ ӗҫленӗ ҫын йӗп-йӗпе тар. Кайран питӗ лайӑх, унпа ӗҫлеме питӗ лайӑх. Унпа ӗҫлеме питӗ лайӑх. Вӑл сана итлет, сана канаш парать. Карантина пула чаплӑ артистӑн аса илӳ каҫне кӗскетрӗҫ, ӑна халалланӑ спектакле те кӑтартмарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Владимир Синдеев.